Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ. Shalom, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ December ha pa 16 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ hk'aw htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ 11 leh 12. Yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon awˬ heˆ chi hk'e cawˬ tuˬ yoˬ. Yaˇ ehˉ htaꞈ pehˉ keu hteˆ sheˍ leh, nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ taˍ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1936 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui USA Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hpu ca shi ca ve haˍ jaˇ leh mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'a tuꞈ hkanˍ ve awˬ yanˇ cawˬ taˉ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le g'a cawˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon g'a hpeˆ dawˇ leh kanˉ g'a te ve, chi pa taw yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpu awˬ leuˉ maˇ cawˬ. Pyawˬ tuˬ awˬ pon, yehˇ tuˬ awˬ pon maˇ cawˬ. Kaˇ vuiˬ tuˬ ve hpu maˇ cawˬ, yehˬ vuiˬ tuˬ ve hpu maˇ cawˬ. Caˇ tuˬ ceh tiˉ ca g'a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a maˇ oˬ ve naˉ. Oˇ hk'e ve hk'aw teˇ nyi htaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo sehˉ kaˆ tehꞈ k'oˆ ve, yehˬ lonˉ ma awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ liꞈ guiˇ maˍ leh a chaw yaˇ nyi sha tuˬ ve anˇ tuˬ te ve sehˉ kaˆ tehꞈ k'oˆ ve, liꞈ guiˇ ve teˇ moˍ laˬ ve yoˬ. Hto ji taˍ ve, poster lonˉ te leh, puiˬ hawˉ puiˬ paˍ lonˉ te leh nehˉ taˍ leh, nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ nyi sha lawꞈ lawꞈ le. Haw teˇ hpaˍ pawehˇ te ve, laˇ teˇ hpaˍ leh chaw teˇ hpaˍ teˇ geh liꞈ guiˇ ve a taˍ leh aˉ caˆ hkeh k'oˆ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw juˇ ve aˉ taˍ ehˉ teˇ maˬ ceh te a leh kaꞈ hk'aˬ hk'e chi hk'e te g'a ve gaˇ yaw teˇ maˬ ceh teˇ chi to g'a ve a taˍ leh, oˇ nyi tuˬ ve peh jaˇ ve. Chi hk'e te ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ chi nyi gaˇ jaˇ ceˇ. Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ chi ve nyi gaˇ jaˇ k'oˆ ma k'oˆ ve, teˇ pawˆ maˇ mawˬ jaw k'oˆ ve yoˬ teˇ co-e. Nawˬ nyi gaˇ k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ kanˉ te leh hpu haꞈ shaˉ leh naˍ maꞈ vuiˬ leh nyi k'o nyi tuˬ ve chaw teˇ dawˬ laˬ g'a piˇ ve law. Ca yawˇ htaꞈ kanˉ te kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ liˇ meuˇ pehˬ shaˍ teˇ dawˬ laˬ g'a laˇ leh maꞈ chi htaꞈ vuiˬ teh taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ chi ve sehˉ hkaˆ chi ve te paˍ chi teˇ moˍ chi chaw mvuhˇ hpeuꞈ maˇ te sheˍ htaˇ venˇ k'awꞈ venˇ lu caw toˇ leh te maˍ ve naˉ, le kaˇ lonˉ ciˇ a leh te maˍ ve, le haw lonˉ ciˇ a leh laˇ teˇ hpaˍ sheh leh te maˍ ve naˉ. Hteˇ k'oˆ k'o, maˇ hkawˇ k'o cawˬ nyaˍ ve shiˍ piˇ tuˬ awˬ pon hto ji ve pawˇ piˇ ve hk'aw venˇ k'awꞈ venˇ le ca caw toˇ maˍ ve chaw, awˬ htaiˉ lo te caw toˇ maˍ ve chaw hk'a biˇ hpoꞈ nyi chehˇ ve, yaˇ paˍ chi kaꞈ ca huˉ nyi a ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ le meuˇ hk'a gaˬ huˉ nyi leh, yawˇ awˬ paˇ lo te maˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ laˬ htaˇ yawˇ ve laꞈ maꞈ teˇ dawˬ laˬ ve chi vuiˬ a paˍ chi piˇ a ve chi yawˇ htaꞈ piˇ a ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ oˇ hk'e te leh k'awꞈ k'ai ve. Chi hk'e te caw toˇ ve nyi leh mawˬ haˉ ve g'a mawˬ leh ha lehˬ jaˇ hk'aw k'awꞈ la awˬ pa k'oˆ ve, a lo yaꞈ nyi shu pawehˇ te maˍ laˇ ve nyi ve g'a mawˬ, oˇ sehˉ kaˆ k'oˆ ve chi nyi sha jaˇ law, daꞈ jaˇ law. Awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ g'a nyi a oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yaˇ paˍ chi. Oˇ htaˇ awˬ pa k'oˆ piˇ ve, nawˬ hk'awꞈ ca nyi ve le k'o, yaꞈ k'aw jaˇ huˉ nyi ve po htoˇ maˇ heˆ yaˇ paˍ-oˬ, chi ve awˬ hk'aw leh, laˇ laiˉ shu awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ piˇ te maˍ laˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na te maˍ laˇ tuˬ ve awˬ mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ yawˇ ve yehˬ lonˉ hk'aw te maˍ laˇ tuˬ ve, nawˬ hk'aw leh awˬ baˬ ceh ceh nyi haˉ leh awˬ hk'aw maˇ g'a nyi nyi te leh, nyi sha jaˇ law anˇ jaˇ tehꞈ nawˬ k'oˆ chehˇ ve nawˬ ve laꞈ maꞈ teˇ dawˬ laˬ veuˬ ve nawˬ laꞈ maꞈ sho ve ceh yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yawˇ maˇ mawˬ jaw a ve pa taw awˬ baˬ awˬ ceh g'a mawˬ kaꞈ yawˇ awˬ pon anˇ jaˇ leh awˬ tehˬ awˬ ve hehˉ dawˇ ve, k'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o yawˇ awˬ hk'aw loꞈ nyi tuˬ ve laꞈ maꞈ vuiˬ g'a taˍ ve kaꞈ maˇ g'a nyi taˉ ve, laꞈ maꞈ shu ca piˇ a ve pa taw, awˬ lawn ehˉ chi ve htaꞈ g'a g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Christmas te ve a lo Christmas gaˬ awˬ meh yehˬ awˬ kiˇ shawˍ meh, aˬ miˍ ngaˇ cuˇ taˍ teˇ hpaˍ haˉ tuˉ meh, aˬ miˍ g'euˆ teˇ hpaˍ haˉ te meh, bon yehˬ hk'aw awˬ kiˇ haˉ shawˍ meh, Christmas hk'a nyi sha sha te meh, suhˆ Christmas htawˇ cehˬ kaꞈ te tehˆ meh, laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hpeh chiˇ aꞈ taˍ meh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hkehˉ chaw kaꞈ hk'a leh kuˬ piˇ aꞈ meh. Aˉ poꞈ lonˉ nyiˇ ve Santa Claus kaꞈ hk'a leh veuꞈ leh hk'a leh shawˆ a meh, chi hk'e te meh, oˇ hk'e te meh k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ ve nyi g'a ve mawˬ g'a ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ a leh, awˬ tehˬ awˬ na ve Christmas ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve a shu le k'oˆ ve htaꞈ maˇ mawˬ a ve k'oˆ ve yaꞈ sheh htaˇ, teˇ dawˬ laˬ vuiˬ a leh maˇ ca nyi nyi te shu te tuˬ ve laˇ laiˉ te maˍ piˇ ve ceh g'a nyi a leh, sehˉ kaˆ nyi ve mawˬ a k'oˆ ve hk'e le hpehꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ. Yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, Yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ, nawˬ hui awˬ pon awˬ heˆ chi hk'e cawˬ ve, yaˇ ehˉ htaꞈ pehˉ kuiˬ hk'a dehꞈ hawˉ hteˇ leh oˇ nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ yaꞈ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ shehˍ hpaˇ chi kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ yoˬ laˇ, a jaˇ le k'oˆ leh yawˇ hawˉ kuiˬ chehˇ ve maˇ heˆ. K'oˆ laˇ kuiˬ k'ai leh teˇ taˇ nyi htaˇ, Hk'a caˆ e yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ laˇ ve hk'e le, yaˇ ehˉ htaꞈ pehˉ keu hk'a dehꞈ htiˇ leh nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ yaꞈ ve g'a mawˬ htaˇ, a jaˇ leh ve hk'aw k'awꞈ la leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi hk'e k'oˆ laˇ ve, Ngaˬ hui ca nyi ve g'a mawˬ a taˍ ve nawˬ g'aˇ, nawˬ g'aˇ k'oˆ leh, kuˬ leh nawˬ hui-oˬ ve haˉ ca nyi a nyi k'oˆ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hto piˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ shehˍ hpaˇ mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ a taˍ-oˬ ve. Mawˬ a ve pa taw yawˇ hto g'a ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw Christmas pawehˇ te chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui awˬ pawehˇ ceh tiˉ te k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ mawˬ k'oˆ leh awˬ bon maˇ cawˬ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve Christmas hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te mawˬ tuˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ tuˬ awˬ pon ve law k'o teˇ maˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'a na yuˬ leh g'a te ve yoˬ. Yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ, Eˇ, maˇ ca henˇ taˍ, ngaˬ hui maˇ k'ai gaˇ k'oˆ leh, venˇ jaˇ lo ceh chehˇ taˍ k'o, hk'aˬ hk'e te mawˬ hpehꞈ tuˬ ve le. Oˇ, yoˬ laˇ, a jaˇ, ca nyi a, ca nyi a k'oˆ leh, yawˬ ehˉ htaꞈ kaꞈ teh taˉ leh awˬ yanˇ yuˬ leh taˇ hehˇ leh ca nyi htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ ve hk'e le, yaˇ ehˉ htaꞈ pehˉ kuiˬ tiˇ leh iˉ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na yuˬ leh maˇ g'aꞈ te k'o, ngaˬ hui maˇ miˬ yehˇ ve tawˇ hkawˇ leh maˍ cawˬ ve pa naw e awˬ gaˬ tsuhˇ k'oˆ ve, pa naw e caˇ k'o awˬ caˇ mehˍ k'oˆ ve, awˬ g'aˇ cawˬ maˇ heˆ te leh, bon hkawˇ kaꞈ na sha tuˬ awˬ pon ceh hpehꞈ ve, a g'uiˬ yawˬ tuˬ k'oˆ laˇ ve, ha lehˬ tuˬ k'oˆ laˇ ve k'o, nyi ma sha jaˇ ve ceh hpehꞈ ve k'o, hk'aˬ hk'e te leh bon hkawˇ awˬ hk'aw lo ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw ca cawˬ g'a tuˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui na yuˬ leh awˬ to te htaˇ hehꞈ, awˬ bon cawˬ tuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ gaˇ k'o le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le na yuˬ leh g'a te tuˬ yoˬ. Teˇ shiˉ htaˇ saˍ laꞈ bon maˍ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ hkui mawˬ gaˇ k'o, awˬ hkui shiˍ gaˇ k'o, oˇ ngaˬ hui ve hk'aˆ jaˇ lo cawˬ ve mehˇchawˇma yehˬ hk'aw ca nyi g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo bon kanˉ teˇ g'aˇ ceh ca nyi ve law. Ca nyi leh awˬ hk'aw lo teˇ nyi, oˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ hkui awˬ chehˇ hk'a leh g'a mawˬ a taˇ-oˬ. Oˇ kaˬ lo ca nyi htaˇ, shaˍ chu naˍ maˇ maˇ cawˬ law, shaˍ chu naˍ maˇ vuiˬ tehˉ piˇ ve, mvuhˇ hk'oˆ hk'aw caˬ hk'aˇ maˇ cawˬ law, caˬ hk'aˇ vuiˬ tehˉ piˇ ve, awˬ chiˇ vuiˬ caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ law, hpu baꞈ kaꞈ piˇ a ve, Christmas awˬ yanˇ gaˬ ve, veuꞈ k'aˇ kaꞈ maˇ g'a veuꞈ a ve law, veuꞈ k'aˇ vuiˬ veuꞈ tuˬ kaꞈ piˇ a taˇ ve, Christmas awˬ yanˇ chi hk'aw yawˇ hk'a loˍ ve hk'a peuˬ te piˇ a taˇ a lo, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve hk'e le, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ hkui htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ a oˬ. Yawˇ hui ve mehˆ hpfuhˇ awˬ g'euˆ pfuhˍ jaˇ tehꞈ, bon kanˉ teˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ k'awꞈ hkanˍ ve, chi ma ma ve awˬ hk'oˆ k'oˆ piˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ceh ca na nyi leh, ca nyi leh te tehˬ tehˬ pa taw, oˇ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ hkui oˇ ve htaꞈ g'a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, daꞈ ve kanˉ maˇ maˇ te tuˬ ngaˬ hui shiˍ taˍ kaˇ taˍ ve kaꞈ maˇ te k'o, maˇ g'a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh ngaˬ hui na yuˬ leh g'a te tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh te-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ gaˇ k'o le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ tuˬ awˬ pon k'o, a shu yawˇ awˬ hpawˇ lo awˬ hpfuhˇ g'a piˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. G'a baˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui yawˬ chi ma ma ve g'aꞈ k'ai ve maˇ heˆ awˬ. Yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ teh aˉ ve, yawˬ ehˉ teh aˉ leh G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ laˇ ve hk'e, daꞈ jaˇ ve yawˬ ehˉ yuˬ kaꞈ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Ca nyi ve teh aˉ ve, yawˇ hui te chehˇ ve kaˆ teh aˉ ve, yawˬ hawˉ chehˇ ve yawˬ haꞈ shaw zaꞈ ve teh aˉ taˍ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ laˇ k'o k'ai ve aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ leh yawˇ hui aꞈ, yawˇ hui ve kanˉ awˬ chaw yawˬ ehˉ shaw ve kanˉ yoˬ ve aˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve pa taw, chaw shaw ve kanˉ chi yawˇ ve kanˉ teh baˬ taˍ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ laˇ k'o k'ai htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui ve kanˉ maˇ teh aˉ ceh ceh k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ ve caˇ hpehꞈ maˇ g'a. Awˬ hkawnˍ shaw ve, hpu g'a jaˇ ve, chaw kaꞈ maˇ jaˇ ve, awˬ yanˇ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hkawˇ g'a kaˇ htaˇ, awˬ hkawnˍ shaw ve kanˉ teh aˉ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve yaꞈ k'aw jaˇ lo cawˬ ve hpaˉ leuˬ cehˬ k'oˆ g'uiˇ taˆ ve Saˍkehˇ teˇ peuˬ dawˇ nyi a nyi. Yawˇ ve kanˉ teh baˬ leh ca huˉ nyi ve, yaꞈ nyi awˬ meh bvuhˬ ve, awˬ ha teˇ hpaˍ teˇ ma teˇ hpaˍ awˬ meh bvuhˬ ve teˇ hpaˍ laˬ laˇ k'o, a shu yawˇ ve kanˉ baˬ leh ca g'uiˇ nyi ve mehˆ laˇ ngaˬ hui awˬ chaw yaˇ ve awˬ liˇ aˬ. Chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon k'o, ngaˬ hui cawˬ ve kanˉ g'a teh baˬ leh g'a ca g'uiˇ nyi ve, nawˬ kanˉ maˇ teh baˬ k'o, hk'aˬ te Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ g'a mawˬ tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ geh laˬ ve maˇ heˆ ve pa taw, chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ teh baˬ ceh ceh, oˇ ve hk'oˆ ceh ngaˬ hui awˬ yanˇ peuˬ chehˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ. Teˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ leuˇ a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ gaˇ k'o le, law k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ jawˇmawˇ Heˍroˆ geh lo laˬ ve, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ paw la ve awˬ heˆ yoˬ k'oˆ ma, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ paw k'oˆ ma, Ha g'aw nyi Yuˇdaꞈ chaw ve Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ a le. Oˇ, Beˍlehˍhehnˍ awˬ nawˬ lehˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw venˇ chaꞈ chiˆ venˇ i ve maˇ heˆ law. Nawˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ teˇ g'aˇ paw la tuˬ k'oˆ taˍ ve law k'o, k'o k'o nawˬ hui Beˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'a ca nyi k'oˆ ve, ngaˬ awˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yuˬ taˍ ve Hpaˍrawˇ lehˬ, hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, liꞈ hpu shiˍ paˍ paw hkuˇ teˇ hpaˍ, bon yehˬ kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw ve bon hoˉ bon naˬ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ maˇ g'a mawˬ. Yawˇ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, yawˇ hui ve awˬ ngaiˇ htaꞈ teˇ yawˇ hui yuˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ viˉ hk'aw k'oꞈ e laˇ hpehꞈ ni. Ngaˬ hui awˬ viˉ hk'aw k'oꞈ e chehˇ k'o, ngaˬ hui yawˬ a shu nyi-o tehꞈ maˇ k'oˆ chehˇ. Yawˬ ehˉ htaꞈ hpeh baˬ leh, yawˇ a htoꞈ ma hpehꞈ ve htaꞈ leuˉ leh ca nyi htaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ ve. Saˍkehˇ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ hoˉ hpehꞈ, ngaˬ paw sha ve, ngaˬ sha hteˇ hpehꞈ ve a, ngaˬ lawˇ paˇ hpehꞈ ve a, ngaˬ boss hpehꞈ ve a. Ngaˬ hk'aw kuˬ leh maˍ tcuh yehˬ yawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hk'aw kuˬ maˍ tcuh maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ laˬ ve yaꞈ k'aw haˉ ca g'uiˇ nyi ve, yawˇ a htoꞈ ma hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ leuˆ baˬ ve. Maˇ hkawˇ k'o, ngaˬ baˬ gaˬ leh suˍ raˍ k'o, te tiˉ maˇ yaˇ ve naˉ. Ngaˬ a htoꞈ ma hpehꞈ ve le, ngaˬ a htoꞈ ma hpehꞈ ve k'oˆ ve maˇ dawˇ nyi-o ve yoˬ. Mawˬ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ gaˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve yaꞈ k'aw lo ca nyi htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ a htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ ve chi g'a leuˆ baˬ tuˬ ve mehˍ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ, yaꞈ nyi awˬ co-e Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a mawˬ tuˬ ve yoˬ law k'o, hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ le. Maꞈhtehˍ liꞈ 25 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve lehˬ ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, ngaˬ hui awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to ngaˬ hui geh lo awˬ to pui maˇ chehˇ k'oˆ kaꞈ, yawˇ awˬ tan ngaˬ hui kaꞈ peu laˇ taˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve, Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ awˬ hk'aw lo a poˍ chi hk'e ve kanˉ law kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve le. A sehˉ shiˍ ve awˬ hk'aw lo ve Francis kaꞈ le, yawˇ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ lawꞈ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ kaˆ jaˇ ve htaꞈ mawˬ leh, yawˇ yaꞈ e leh aˉ poꞈ htaꞈ, aˉ poꞈ lonˉ feuˉ piˇ leh bon nuˬ aˉ piˇ leh yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ Yeˍsuˆ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ g'a mawˬ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Maˍteˍ meh ve hkuiˉ nuˆ tawˇ paˍ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ geh laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw hk'a leh gu a kaꞈ maˇ laˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haˍ g'awˇ yaˇ ehˉ laˬ ve htaꞈ piˇ a ve, awˬ maˇ g'a caˇ ve chaw laˬ ve htaꞈ piˇ a ve ga piˇ a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh, zuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ nawˬ geh shehˆ pawˆ laˬ-oˬ k'oˆ piˇ ve a poˍ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaˇ jaw a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na yuˬ tuˬ ve, ngaˬ hui hpawˇ lo awˬ hpfuhˇ g'a piˇ tuˬ ve, ngaˬ hui ve kanˉ g'a teh baˬ tuˬ ve, ngaˬ aˬ htoꞈ ma le, ngaˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve, ngaˬ aˬ htoꞈ ma puiˉ ve, ngaˬ aˉ yaˇ htoꞈ ma cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a leuˉ baˬ leh htoꞈ ma te tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ tan hpehꞈ ve loˍ ve chaw, tuꞈ ve chaw, haˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh g'a k'ai tuˬ ve teˇ pawˆ nawˬ geh laˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ geh laˬ leh ca htoꞈ hpfuhˇ la ve htaꞈ ga piˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Chi teˇ pawˆ Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ k'ai k'oˆ ve k'ai leh ca ga piˇ k'oˆ ve, k'ai toˆ leh ga piˇ toˆ k'oˆ gaˇ ve chi teˇ pawˆ chi awˬ, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ shu htaꞈ ga piˇ k'oˆ ve maˍ ve chi awˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ ca htoꞈ hpfuhˇ la ve ga piˇ tuˬ co chaw k'o taˇ jaw hpaw-e tehꞈ k'oˆ leh ceh tiˉ bon maˍ taˍ ve. Chi pawˆ Christmas ve awˬ yanˇ hk'aw oˇ hk'e maˇ heˆ. Nawˬ geh shu maˇ laˬ, shu dawˇ law ve shu chehˇ kuiˬ k'ai, nawˬ geh cawˬ ve yuˬ leh k'ai leh ca ga piˇ, ca te piˇ, ca maˍ piˇ, shaˉ hkiˆ ca hkanˍ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te k'o, chi hk'awꞈ Christmas lehˬ nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve Christmas hpehꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ te leh aˉ hk'aw ceh chehˇ k'o leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ g'a mawˬ tuˬ maˇ heˆ. Christmas ve awˬ yanˇ chi hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ mawˬ k'o aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le. Christmas pawehˇ te leh, hti caˇ hti dawˬ leh, laꞈ shawˍ piˇ a leh, chi hk'e oˇ hk'e te a leh ngaˬ Christmas te a-oˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ, saˉ kaˆ pawehˇ teˇ maˬ htaꞈ nyi tuˬ laꞈ maꞈ vuiˬ a leh, oˇ shu yaꞈ k'aw hk'oˆ a hk'e le caw toˇ maˍ chehˇ ve, hto ji chehˇ ve ceh ca huˉ nyi a leh ngaˬ mawˬ a k'oˆ ve chaw htaꞈ maˇ peuˬ daꞈ-oˬ. Ngaˬ hui oˇ hk'e maˇ heˆ-oˬ. Yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, Saˍkehˇ hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ k'ai leh hk'a leh mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ coˇ caˇ veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw yaꞈ shawˉ na daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ. Mvuhˇ maˇ htiˇ sheˍ kaꞈ kanˉ awˬ hk'aw lo g'a te chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ taˍ peuˬ. Htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇ htiˇ la htaˇ hk'a gaˬ tcuhˉ k'ehꞈ juˆ leh awˬ tcuhˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ chehˇ leh ga piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, mvuhˇ hpeuꞈ kanˉ te cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, mvuhˇ htiˇ la htaˇ hk'a gaˬ kanˉ g'a te chehˇ ve teˇ g'aˇ le geh nawˬ chehˇ piˇ sheˍ. Mvuhˇ htiˇ la leh mehˆ mawˬ la ve yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw g'a te tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kanˉ g'a te tuˬ ve awˬ pon gu taˍ hehˉ taˍ peuˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ. Maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te hpiˇ tuˬ ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ sheˍ lehˬ cawˬ ve hk'aw kanˉ co caˇ te puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, Ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve hk'e ngaˬ hui awˬ pon loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ teˇ hpaˍ, mawꞈ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ vuiˬ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, chi miˬguiˬ hk'oˆ leh ngaˬ hui chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ cawˬ leh ponˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ cawˬ ve yoˬ. Cawˬ tuˬ loˍ ve chi pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ la tuˬ, kaˆ jaˇ leh veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ la tuˬ, ngaˬ hui k'ai leh ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ kaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh naˬ kuiˬ g'awˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo tu gaˬ la tuˬ awˬ pon chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, hpaw toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ la ve hk'a shuˍ, haiˬ ve htaꞈ te tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ leh, daꞈ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh a shaꞈ uiˍ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e leh yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve chehˇ sha cawˬ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ leh, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh chehˇ leh piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, mehˉ k'ai ve co ha maˇ maˇ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ leh, awˬ g'aˇ nuˇ ve co ha teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ la hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ hk'a chehˇ, mvuhˇ naw ma teˇ maˬ awˬ hawˉ, miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ai awˬ hawˉ awˬ na hk'a chehˇ taˍ ve chaw nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh haꞈ shaˉ la daꞈ jaˇ ve Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon laꞈ sheh che piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh teˇ nyi ma sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ha lehˬ jaˇ ve awˬ nyi yoˬ. Eˍmaˍnuˍeˍlaˆ, ngaˬ hui po paw la peuˬ ve, mehˬ jaˇ ve nuˇ hkawˇ hk'aw lo paw la peuˬ ve, kaˇ jaˇ ve teˇ ha htaˇ yoˬ. Mvuhˇ naw yaˇ htaw la chehˇ ve, Behˍlehˍhehnˍ ve awˬ hk'aw lo, htaiˍ hk'awꞈ paw la peuˬ ve, yaꞈ nyi paw la peuˬ ve, kuiˬ teˇ kuiˬ tiˉ leh taˍ ve, chi g'awˇ chi g'awˇ hk'oˆ zuhˆ taˍ ve, chaw yaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, yaꞈ nyi awˬ tehˬ paw la peuˬ. Chaw yaˇ lehˬ g'awˬ leh ve hk'aw zuhˆ chehˇ taˍ ve, yawˇ hawˉ paˇ hui yawˇ ehˉ htaˇ shaw chehˇ taˍ ve, awˬ g'euˆ baˬ jaˇ ve mvuhˇ naw tcuh yaˇ laˇ ve, ha lehˬ ve hk'aw hto laˇ ve, mvuhˇ naw yaˇ htaw la chehˇ ve, Behˍlehˍhehnˍ ve awˬ hk'aw lo, htaiˍ hk'awꞈ paw la peuˬ ve, yaꞈ nyi paw la peuˬ ve, kuiˬ teˇ kuiˬ tiˉ leh taˍ ve, chi g'awˇ chi g'awˇ hk'oˆ zuhˆ taˍ ve, chaw yaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, yaꞈ nyi awˬ tehˬ paw la peuˬ. Yonˍ ve chaw hui awˬ tehˬ ha lehˬ jaˇ tuˬ ve, maˇ yonˍ ve chaw hui awˬ tehˬ dawˇ haˍ jaˇ ve, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, chaw hk'a peu-eˬ